Шықәсык маҷк инацны иҵит еицырдыруаз ауаажәларратәи политикатәи усзуҩы, аҵарауаҩ, Москватәи аԥсуа диаспореи адунеизегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс ашьаҭаркҩы Тарас Мирон-иԥа Шамба иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Иуадаҩу аепидемиатә ҭагылазаашьа иалнамыршеит уи шиқәнагаз инаскьагара. Иахьа уажәраанӡагьы ахәылԥаз аиҿкааразы алшара ыҟамызт. Убри аан Тарас Шамба иҩызцәа ргәы иҭаҵәахыз ахьаа иалацәажәартә ргәаладыршәаразы ирымаз агәазыҳәара уаҳа чҳашьа амам ҳәа азыԥхьаӡаны, аԥшьгаратә гәыԥ алахәылацәа Оҭар Ласариа, Есма Ҳагба, Беслан Кобахьиа ахәылԥаз аиҿкаара алдыршеит Москва адиаспора аофис аҿы. Уахь имҩахыҵит Тарас Шамба иҩызцәа, иԥҳацәа Назиреи Гаинеи Шамԥҳацәа, адиаспора анапхгара. Москва аԥсуа диаспора аиҳабы Беслан Агрба иазгәеиҭеит Тарас Шамба илагалара иус аиҿкаараҿы, иҳәеит Тарас Шамба инижьыз аҭыԥ ахарҭәаара шыуадаҩу. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахба даԥхьеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа еизаз рыхьӡала инаишьҭыз ааԥхьара. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Муса Егзеков ихьӡала ааԥхьара даԥхьеит аконгресс аппарат анапхгаҩы Кан Ҭаниа. Ари илахь еиқәҵагаз ахәылԥаз далахәын аԥсуа жәлар рҩыза ду ҳәа ирыԥхьаӡо, иаҳа ицәгьаз аамҭақәа рзы ҳажәлар ирыдгыланы иҿацаӡа зыбжьы зыргоз Сергеи Бабурин. Ирацәан Тарас Шамбеи Сергеи Бабурини еидызҳәалоз, ирацәан еицырхыргахьаз, ихьанҭаз аԥсуа жәлар рхақәиҭратә қәԥара аус аҿы. Тарас Миронович Шамба — это великий человек и великий политический и государственный деятель. Почему? Потому что есть определённые критерии о том, что после себя человек оставил, сколько людей он сделал лучше, организовал им более достойную жизнь, что он сделал для своего народа. Когда я вначале познакомился с Абхазией, познакомился заочно. В апреле 92-го года подачей Алексея Ващенко я направил две телеграммы, узнав о том, что грузинские танки вышли на границу с Абхазией и готовы двинуться на территорию Абхазии. Одну телеграмму отправил в Верховный Совет Абхазии Владиславу Ардзинбе, вторую телеграмму отправил в Тбилиси Шеварднадзе, председателю Верховного Совета Абхазии. Я написал, что мы солидарны и поддерживаем народ Абхазии в борьбе за свою независимость, за свой путь цивилизационного развития. А Шеварднадзе достаточно жёстко, причём вот действительно, я бы сказал, с юношеским определённым задором. А Тарас Миронович Шамба со мной познакомился для того, чтобы сказать, что моя телеграмма произвела шок в Тбилиси. И вот там я, не мудрствуя лукаво, написал, что если вы посмеете двинуться на территорию Абхазии, Россия применит все необходимые меры для пресечения агрессии. Ахәылԥаз рҽаладырхәырц ҷыдала Аԥснынтә иааит ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычԥҳаи ажурналист, аҵарауаҩ Екатерина Бибиаԥҳаи. Гәлиа Кьычԥҳа инаҵшьны изгәалҭеит Тарас Шамба данынаскьаргоз иҭынхацәа иаадырԥшыз ахдырра ҳаракы, ажәлар рацәа меизарц азы иҟарҵаз ааԥхьара. Илгәалалыршәеит Тарас Шамба идҳәалаз, ихаҭара аазырԥшуаз ахҭысқәа. Ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа ахәылԥаз иалахәыз дырбаразы излырхиеит уаанӡа иҭылххьаз Тарас Шамба изкыз адырраҭара ацыԥҵәахақәа. Тарас Мирон-иԥа изыҳәан ацәажәара даара игәаӷьуацәоуп. Гәыкала иаҳҭахыз, гәыкала ҳазҭахыз, аӡәгьы деилызымхуаз, дхәыҷума, ддуума, аԥсуа зхыло иоума, даԥсуамума, ажәлар, ауаа, ауаҩытәыҩса бзиа дызбоз иакәын. Иҟазшьа убыс иҟан, зегьы дырнаалон, зегьы иреиҳәаша идыруан. Агьырахь иара ҳәынҭқарратә усзуҩык иаҳасабала, политикатә усзуҩык иаҳасабала уи нас еицырдыруа фактуп, аха сара ҷыдала иалыскаауа иуаҩышьатә ҟазшьоуп. Иҵабыргыҵәҟьаны иахьа имҩаԥгаз абри игәалашәара амш аҟны зегьы ирҭахын иара ргәаҟны дшынхаз рҳәарц. Германиеи Алада Европеи иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Хьыбла Амҷыԥҳа авидеонҵамҭала лхы алалырхәит ари ахәылԥаз. Илҳәеит аҳәаанырцә Тарас Шамба имҩаԥигахьаз аусура атәы. Ари ахәылԥаз ахь инеиратә еиԥш алшара змамыз аҵарауаҩ Иури Агирбови ашәҟәыҩҩы Олег Етлухови убас аӡәырҩы авидеонҵамҭақәа аарышьҭит. Ирҳәеит аԥсуа жәлари нхыҵтәи ҳашьцәеи ҳареи ҳаимадаразы Тарас Шамба илагала атәы. Иахьа Урыстәыла ҳхьыԥшымра аназханаҵа, анаҩс иҟоу аҭагылазаашьа еиԥшмызт 10 шықәса раԥхьа. Ҳҿахәы аҳәара Урыстәыла амчра ахаҭарнакцәа рҿаԥхьа акраҵанакуан. Убасҟан Тарас Шамба илиршеит Москва аҵара зҵоз астудентцәа Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думаҿы рықәгылара аиҿкаара. Урҭ дыруаӡәкын Есма Ҳагԥҳа. Иара аҿарацәа даара рыгәра игон. Иара данҳацәажәоз, иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу анҳаиҳәоз, убри зегьы-зегьы ҳахшыҩ аҿы иааганы, ҳгәы иҭагаланы убыс акәын дышҳазныҟәоз. Ахә даара иҳаракуп, избан акәзар, абри ашәҟәы ҭыҵырц азыҳәан ҳара Государственная Дума ҳәа ззырҳәо убра ҳақәиргылеит. Убысҟан ҳара ҳастудентцәан, аха иара убыс алшара ҳаиҭеит, ҳара Аԥсны азыҳәан иҟаҳҵоз зегьы-зегьы, ҳагәҭыхақәа, ҳусумҭақәа, убырҭ зегьы еизганы, нас формак аҭаны, нас ишԥасҳәари, убысҟан иҟалеит убри аҩыза аконференциа, ҳхы алаҳархәеит. Ахәылԥаз еиҿызкаази уи алахәылацәеи Тарас Шамба иҭынхацәа зегьы рыхьӡала иҭабуп ҳәа ралҳәеит иԥҳа Гаине Шамԥҳа. Лара лылаӷырӡ лызнымкылеит арҭ ажәақәа анылҳәоз. Рылаӷырӡ ари аҽны ирзынкыломызт ахәылԥаз иалахәыз зегьы. Тарас Шамба иаамҭа нымкәа ицара иацу ахьаа макьана ихымҽыц уи иҭынхацәеи иҩызцәеи рзы. Иаҳныԥшуа, иара дзыҟам, аха иара иаҳзаанижь агәыблыра, аизҳара, пату еиқәҵара, аҳаҭыр, аԥсуара, абарҭ рызегьы иныҟәаҳгаратәы иахьа иара ҿырԥштәыс дҳамоуп. Иԥсҭазаара иԥсахынӡацаз инаркны, иара убас иныҟәигеит ихаҿсахьа аԥсуа милаҭ аҟны абри иҿаԥсны, аԥсҭазаара, аԥсуара, амилаҭ бзиабара, аҳәынҭқарра аиҵыхра азыҳәаны иара иҿаԥшны иҟарҵаратәы абас ихы ахаҿсахьа змоу ауаҩԥс ду Тарас Шамба. Тарас Мирон-иԥа Шамба ауаажәларратә политикатә усзуҩы, аҵарауаҩ иаҳасаб ала, насгьы иуаҩышьатә ҟазшьақәа рыхә ашьара даара иуадаҩуп. Уи инижьыз ишьҭа наунагӡа аԥсуаа мацара ракәымкәа, Кавказ зегьы аҭоурых аҿы иахәҭакны иаанхоит. Нона Кәыкәсқьыр, Москвантә ҷыдала Аԥсуа телехәаԥшра азы.